Bakunzi bo kukayi, uno musi ni vendredi. Uno musi rero urashobora gutegura akantu nk'agaki kari simple cane, ukagasangira n'abagenzi, nk'agaki, nk'isalade, gasalade kari simple, kadatwara ibintu byinshi kandi keza. Kaze! Salade yacu y'uno munsi igizwe n'ama laitue. Izi mboga zagumye mu mazi, tuma ziri mu mazi gutya, uzikuramo uco uzitegura. Ni ukugira ngo hamwe hoba hari n'agacafu kuba kari kamasa ahantu, gashobore kogeka neza. Hanyuma murabona ko iyi idakase, igihe cose aka ko hagati uragakuramo, ugasigarana aka. Ubu rero iyi salade yacu shaka tuyikuremo muri ayo mazi n'aka kantu gatoboye gutya anya, kubera tugomba tuyitegure. Ikindi kiza kuba kirimwo ni concombre iyi, ikindi ni tomate, ikindi ni ama oignon. Nkunda oignon rouge, ariko urashobora no kugira oignon blanc, ariko je nkunda oignon rouge ko niyo motesha neza. Kandi ayo makari yayo ndabereka ngene tuyakuramo. Ikindi kirimwo ni utu tu olive n'utugori n'agasalade kari mixte, kari mu tuntu n'utundi tutari duke. Aya ni amagi atetse mu mazi. Hama turaza gukora sauce vinaigrette kugira ngo tuyiryoshe. Iyo sauce vinaigrette ikozwe n'indimu nayikanye, amazi y'indimu, irimwo huile d'olive, irimo akamayonnaise gake, moutarde, hama ndashiramo n'utu ail dukeyi n'utu herbe duke, ariko kandi ndashiramo n'aka oignon rouge kugira ngo iryohe. Urashiramo utuntu, hama aka ga persil. Ibi nivyo nza gushira muri sauce vinaigrette. Nashatse kwereka iyi ko ari indimu dushiramo. Hama ikindi fise nk'agasokre n'agasukari. Iminsi yose muri sauce vinaigrette ndashiramo agasukari gakeya, gatuma kagabanya rya acidité, karya ka acide kari mu kadimu, ni karya kantu gakarishe gasigara inyuma. Agasukari karagakuramo, nako nyene jewe ndagashiramo muri sauce vinaigrette. Iyo utafise isukari hafi, ushobora gushiramo ikiyiko c'ikivuguto, yaourt. Uno munsi reka dukoreshe agasukari. Twagiye. Ica mbere tubanza gukora ubwa mbere ni ugukura izi mboga zacu mu mazi. Ziroze neza, ariko nazekeje mu mazi, urabona ko iguma isa neza, ntiyumagana utaratangura gukora. Nkayishira ngaha kugira ngo aya mazi yose ajojote. Kirazira gukorana n'amazi, ifo gushira ahantu ajojota kugira ngo ntibibe isalade yawe ntibe itose yuzuyemwo ibizi. Kiri important gushira isalade zawe mu mazi wamaze kuzoza neza, birasohoka kwereka neza yuko n'amazi yawe asa neza, atagacafu na kamwe karimo. Nubwo bajya tuzigurira batubwira ngo bazogeje, iminsi yose urasubiramo nawe ukiyogereza. Uraheza ukaraba rero n'amazi yawe ko ari meza, adacafuye, ataducanga turimo. Iyo ubonye harimo akantu na kamwe, urasubira kandi ukazoza, zisa neza. Aka kanya rero nshize ngaha, zikomeza kujojota amazi yose kugira avemo. Murabona ko nari nakase bimwe, shaka nongere ndabereke rero iyi salade ngene tugomba tuyikore mu buryo bwo kuyikata. Iyo uriko urakata, ntupfa uko ukase kimwe ugikata ukundi, ifoko bifata forme imwe. Iyi tomate yanje murabona ngene ikase, ni ukuvuga ko ibintu byose nza gutegura biza kuba bikase gutya. Iyo nkatamo kabiri n'ibindi yacu ndabikata. Iyi concombre nanyo murabona ko ariko ikase, hama kandi n'igitunguru urabona ko ariko gikase, niho biheza bigasa neza. Hama hari ukuntu uriko urakata concombre, ukurako agashishwa hamwe, muga ntukureko hose, ko hajya mu ga écorce harabamo vitamine. Abantu benshi ntibabimenya, barafata bagahwata, mugabo bagahwata yose ari kugira gusa gase neza. Sino sisho kuyihwata yose ngo ndayimare. Aha harimo utuvitamine muri écorce ya concombre, sindayikura kwigishishwa cose. Kandi hari ukuntu iyo ugakatse ku ruhande, ahandi agasigara ubona gapresenta gasa neza. Murabona nk'utu unye ngene dukase, ngene dusa, ubona dusa neza. Mu gukata rero mwabonye, kugira ngo bishobore kubamwo gutya umenga ni demi cercle, il faut kukatamo kabiri d'abord gutya. Mbona ko nkasemo kabiri gusa gutya kabiri, hama nkaca nkata utumorceaux duto duto. Concombre ni uruboga rwiza cane, rufise akamaro kandi rufise n'amazi menshi, mara n'inyota. Ndiko ndaheraheza gukata imboga zanje. Urutomati nago nyene, aha nakase nakuyeko akantu, urarukontorora ko atahabi hariko, hama ntukurako agashishwa. Kirazira kurako agashishwa. Aha mu rutomati, aha nyene muri écorce haba hari mu vitamine, nta mpamvu nakamwe ugakata. Hama ugakata zose co kimwe. Kirazira kugikata zimwe amacubes, izindi ukazikata zisongoye. Zose zikatwe co kimwe, niho bipresenta ukabona bisa neza. Nibaza ko twogeza izi tomate. Ugakomeza ugakata co kimwe, ntiwihende na gatoya ngo ukate ibidasa, bica bisa nabi. Ure turajeje gukata utu natwo twa dupersil, natwo nyene ndadukata duto duto, kubera tuja kuja muri sauce vinaigrette. Mu kudukata, iminsi yose uraraba inzara zawe. Imbugita iziraza ubanje kuraba inzara imbere y'inzara, kubera ndiko ndakata duto duto, ngenda ndakatira aho urwara rugera, kugira ngo sisange narwo narukatanye. Biroroshe. Ubu rero ndahejeje gutunganya ivyo nkoresha, sigaje juste amagi gusa. Aya magi nayatetse, yateka mu mazi bisanzwe, naho nyene harimo ubuhanga. Yateka mu mazi, hanyuma kandi urikuye uryaruye irigi, ucisha mu yandi mazi ahoze, kugira ngo vyorohe gushishura igicoquille cayo. Ubu rero shaka kubamenyesha ko n'iyi aya magi yanje, mu kuyakata nditwararika cane yuko aza kuba akase mu buryo bisa neza neza, biza gusa na bigira forme imwe. Kiraza yuko yoyo acaza yisa, niho biba bimera neza. Abantu benshi ntibabimenya, ibyo kurya biraryohera ijisho, ntibibwire ibiforme bihengamye, ibindi bihengamye. Il faut ko vyose biba bifise forme imwe, et surtout mu salade. Mpamvu ko nangene umuntu aducapa akadupanga neza, iyo ubiravye, il faut kubiraba ukabona bisa neza. Ubu rero ya magi, rya rigi ryanje naryo ngoma ndarikate, ndarihe forme imwe na n'ibindi vyose nateguye. Nuvuga ndabanza nkakatamo kabiri, sivyo? Hanyuma nkaca nsubira kandi nkakata gutya. Igi rimwe rimwe ryose rivamo ibipande bitatu. Katamo kabiri gusa, biroroshe cane. Hama irigi kugira ntirigushwanyukane, urikata ryubitse. Mu kurikata urubika, iyo urikase gutya aje kumanyukana, ariko ryubitse rigumana forme yaryo yose. Nta kuvuga ngo rimwe ngo rikate uku, irindi uku, yose uyakata muri forme imwe. Bien sûr, uraza uraverifya ko rimeze neza, ko ari aho waritetse ushobora gusanga rimeze nabi, urashobora kuraba gutya ukabona ko rimeze neza, hama ukubika mu gukata. Nibaza ko akwiye. Ubu rero isalade iroroshe gukora cane. Iyo uhejeje gutegura no gukata, haba hasigaye ko uyipanga. Mugabo imbere ko ndayipanga, iminsi yose jewe mbanza gukora sauce vinaigrette. Uyu rero ni umwanya mwiza tugomba dukore agasauce vinaigrette. Hasigaye ko nza kuyipanga gusa, ariko ndabanza gutegura kimwe kimwe. Mbere yuko ndabwira, agasosi vinaigrette ndakunda kugakora kugira ngo kabe karanywana neza. Ubu tugomba dutegure sauce vinaigrette. Tuyikoresha aka ka oignon, tukayikoresha aka ail, aka huile d'olive, hama akadimu, jus de citron niyi, hama tugakoresha akamoutarde, tugakoresha aka mayonnaise gake cane, ariko kandi hashamo agasukari kenyi kugira kagabanye acidité yako. Ubu rero ikintu ntangura gushiramo ni aka ka oignon kugira ngo kanywane, karonke umwanya wo kunywana n'utuvuta, kagira nk'umwanya wo kunywana n'akadimu. Ndagashira bien avant. Umunyu dushiramo muke muke cane kubera biryoha. Urashiramo akunyu, muga mu mamoutarde haba harimwo amunyu, nico gituma nshiramo akunyu gake cane. Hama nshiramo na kaka ail. Mwanya ko aka ail tutakibagira, aka ail ni keza cane, ingirakamaro gose mu mubiri. Ntugira kenshi cane ngaka. Hama nkashiramo utu herbe dukeyi kugira ngo duhindure naho nyene agasura. Utu naho tuba dutetse, urashobora kudushira mu gasalade, duke cane. Ubu rero ivya nyamukuru bigira sauce, mwumvise ko ari sauce vinaigrette, na kadimu. Urashiramo akatari gake, shaka gushiramo ibiyiko, urapima kandi nawe nyene upfa gusuka, ibiyiko 6: 1, 2, 3, 4, 5, 6. Iyo upfuye gusuka ntumenya ivyo wakoresheje uko bingana, ugasanga rero bimwe wagize vyinshi, ibindi bike. Utuvuta rero ni twiza, aka huile d'olive ni keza, ntaco gatwaye. Iminsi yose je nama nganyisha n'indimu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Urabona ko biriko biragwira buhoro buhoro. Ubu rero tugomba dushiremwo ukunye utuvuta turimo n'akadimu, biragenda biranywana na ka gatunguru. Ubu rero tugomba dushiremwo kiko, dushiremo aho nyene, dushiremo akamayonnaise, dushiremo n'akamoutarde n'ikindi kindi kimwe. Moutarde ntugira nyinshi, co kumwe nabijya ugira un tiers. Je mpangira tubiri, nagize bitandatu, ica gatatu c'ibindi nako shizemo bibiri, kubera ko twebwe turiko turakura mayonnaise ntitureka kugashiramwo ko kararyosha kameme, ariko nshashamo kamwe gusa. Abandi rero baba bashaka vyinshi bashaka kongeramo, ariko ashaka kugira co kimwe na moutarde akagira tubiri. Ariko ku bisanzwe ko harimo amavuta twashizemo huile d'olive, ntibikene ko twongeramo ayandi. Haje ngira kimwe rudende kandi bisa nk'ibiheza. Hasigaye ko nshiramo agasukari gake cane kugira ngo kagabanye kajya kantu gasigara karasharira inyuma akayiko gatoya, kajya kantu gasigara karashara, agasukari karakamara. Urabonye agasukari nshizemo, kayiko gatoya, hera gake cane. Aka n'agasukari abantu benshi ntibavyibuka, barya isalade bakumva birakarishe kubera yuko batabikuyemo ako kantu. Abandi bashiramo akabuki canke akavuguto, byose bigabanya iyo acidité. Ubu rero igisigaye ni ukubivanga. Ibi bintu turabivangana byose bikanywana. Hama mbeze kubivanga gutya, ushiramo agapersil. Agapersil nako nyene je ndagashira mu gasosi vinaigrette, nshizemo agace, akandi aza kukamenyera ku salade. Agapersil nako nyene kararyoshe kandi gafise akamaro mu mubiri w'umuntu. Uko ibivanga gutya biranywana, bikagira rero kagasosi kazana akanovera muri sens imwe gutya, nkuriko arakora mayonnaise, bivanga muri sens imwe. Nta birebire birimo, sindiko arateka inkono ngo ishe, ni juste kubinywanisha ukabivanga, nta kindi. Aha rero ndahejeje akavinaigrette kanje. Aka nako tuza gushira ku salade. Ubu rero uyu mwanya tugomba tuvange ya salade yacu. Aya maconcombres arafise ukuntu akroka, uriko urahekenya akroka, hari ukuntu uyirya ukumva ko iryoshe. Ndafise rero ukuntu ndayirunga nkoresheje agatunguru n'akunyu imisi yose n'amazi. Cette fois-ci dukoresha eau minérale, yede amazi eau minérale hajya mvomera ngaho. Tugomba dutegure aka kantuze kacu, tutegure agasalade kacu, mugabo dubicishije mu kandi kana ko n'ubuhinga buryosha. Ukarya agaconcombre ukumva kararyoshe, ni kubera uba wagashizemo umunyu. Umunyu ntuwumemera ko gutya anya, mugabo urawushiramo. Dufata aya mazi meza eau minérale, ikirahuri kimwe kirakwiriye, ukaca ushiramo akunyu. Ni ibi bintu rero ngomba nshiremo umunyu, mugabo atari mwinshi, juste akunyu gakeyi gusa. Akabonye akayiko kamwe. Hama ikindi shiramwo ni aka huile duke cane, aka huile d'olive duke gose, tubiri. Ukavanga ya mazi na ya huile d'olive dukeyi na ka kunyu, urabivanga. Hejeje kubivanga, iminsi yose nama ntangura gushiramwo aka oignon rouge kafise akanovera gasigamwo. Ninashiramwo aka concombre nako kaca kabiryosha. Divi, ntorera aya mabolo uyacishe mu tutsi. Mwanya ko ari oignon rouge, apana oignon blanc. Hariho abandi bakunda bagashiramo oignon blanc, je nkunda oignon rouge kubera ko irakaze gusumba, irashiramo akanovera gusumba. Gutya ndayishizemwo, irafata ka kunyu. Ndiko ndayivanga muri ya mazi y'umunyu, mwayibonye, kandi iransigiramwo akanovera. Nca ndayikuramwo oignon yanje, nca ndayikuramo aya mazi ya oignon. Ngomba ndayikuremo aya mazi, ndayakeneye kuyashira kuyogesha za concombre kugira ngo nazo zijemo akanovera, zijemo akunyu. Ya mazi yanje nce ndashira rero muri concombre, kandi aha cette fois ndareka gatoyi hakajamo ka kunya twa tuzi tw'igitunguru, bikinjiramo agakonkombre muri ka gakonkombre kanje, birabiha akanovera. Nca ndindira gatoyi, nkabirekeramo ukunyene, nkaja gutegura ibindi. Aka gakonkombre kaca koroha kandi kaca karyoha kubera twa tuvuta na ka kunyu na ka kanovera k'agatunguru kanozamo. Uyu mwanya rero tugiye gutegura irya bol, tugiye gutegura isalade yacu, kuyipanga, kuko twahejeje gutegura ivyangombwa vyose. Iminsi yose dutangura gupanga, dutangura isalade z'ama laitue munsi. Iki kibore ca gutya kiraryoha co kimwe nuko ushobora gushira no mu yindi bol. Ubu je nahisemo iyi inye. Ibi nta forme ndende ushiramo, ushira munsi ukunyene, biraryoshe bidakase cane, kuko uriko urayikatagura cane uriko uranayonona, ivungagurika. Iraryoshe gutya nyene. Aha mubona aya mababi ahagaze gutya, ni kubera kurya kuntu yatevye mu mazi, nico gituma atagize. Notez bien, nogesheje, nashize mu mazi meza. Nkunda gushira arya amazi eau minérale, ariko utayafise hafi ashobora gukoresha n'amazi asanzwe, ko dusanzwe ari meza. Urabona ngene ivyimvye gutya, kandi kirazira gushiramo amazi ashushe. Hariho abantu bashaka kubibaza ngo agomba yoze neza, hama ngo ubucafu buce, agasuka ko amazi ashushe. Ugiheza kuyasukamo uzona vyose bishaye. Ukoresha amazi asanzwe adashushe. Mwabibonye ko ibi laitue bihagaze gutya, ni kubera ya mazi narekeyemo umwanya munini, nico gituma imeze uko. Aha rero mpejeje kuyishirako, kubera ari salade mixte nta birebire vyo gutondeka. Ikintu gikurikira ni urutomati. Urutomati rero simaka ngo ndayatondeke, ndaza ndabicomekamo gutya. Ni salade nziza abantu benshi bakunda, pana za salade usanga zipanze zo mu maresitora. Oya, aka n'akantu ko muri famille. Uca ugobekamo urutomati gutyo. Urutomati nta ngorane, nigwaja ko sauce vinaigrette iraza kunyura. Mwabonye ngenda ndarushiramo, ndarugobekamo. Ifo kugerageza bigasa neza. Entre-temps concombre yanje iriko iranywana, nza ndagira gutya gusa kugira ngo amazi aje hose, vyinjiranemo. Ya concombre irimo twa tuzi tw'agatunguru. Ubu rero ngomba nongeremo akandi. Nababariye yuko iyi salade urashobora kuyifungura na ya pomme nature yonyene, na pomme nature gusa, utiriwe urashiramo ikindi kintu. Kubera iki? Ubu unyashizemo irigi, mugabo uwundi munsi urashobora gushiramo fromage canke akajambo, ariko nta gupoperanya vyose ngo ushiremo irigi, ushiremo ni fromage, ushiremo na jambon. Oya, irigi na jambon na fromage vyose ni bimwe. Ushobora gushiramo soit irigi, soit agafromage. Navyo nshiramo kwa kundi nyene, ntubirunda hamwe, urankiranya ugashira hirya no hino kugira ngo bise neza. Nugiye kuyifungura ibiraya babanza anezerwa ataratangura kurya. Ubu rero ngomba shiremo akandi bita utu olive, natwo nyene turaryoha. Ubu maze gushiramo ibintu bitatu, ngomba nongeremwo ibindi, utu olive. Utu tu olive, aya mazi arimo nayo kutubika igihe tugomba kudufungura. Aya mazi turaheza tukayakuramo, tukayasesa, nta kindi tuyakoresha, aba yahejeje akazi kayo. Akazi kayo kara ko kubika. Hari abantu bibaza ngo ni amazi meza, akayashira mu salade canke bakayanywa, ariko nayo gusesa, akazi kayo kaheze. Usigaye izo olive zonyene nizo dukeneye. Utu olive rero urabona ko ari duto duto, nta birebire. Byo kudupanga, udutereramo gutya. Nta kirenga ico onye. Ubu rero harageze ko dushiramo ka gakokombure kacu kamaze kuryoha, kamaze kunywana n'agatunguru. Nako nyene mu kugashiramwo uza urankiranya, ntutereramo ngo ubisuke vyose hagati, ushira hirya no hino. Hama kagakonkombre kagiyeko, icanyuma memera ibitunguru ukabishira hejuru, bigasa nk'ibidekora kandi bisambuye gutya. Tutibagiwe na kaga persil, nako nyene gasa nk'akadekora. Et voilà, salade yacu irahejeje. Utugori tuba twihojeje, ibi birakwiye. Mu kibanza c'itwo tu olive ushobora gushiramo utugori, soit utu tu olive, soit utu tugori. Agasalade kahejeje gutegurwa. Urabona ko ibirimo vyose ubibona, urabona ama laitue, urabona agatomati, urabona akagi, gakonkombre, aka olive, aka oignon, utu du persil nitwo gushariza, natwo nyene uratubona turimo. Ubu rero twahejeje gutunganya, gutegura ya salade yacu ngiyi. Twahejeje no gukora ya sauce vinaigrette yacu. Ubu rero turahejeje vyose uko ari bibiri, ariko ico kumenya ni uko kizira gufata sauce vinaigrette guca uyivanga na salade, ayo ma laitue aca ababuka. Iminsi yose uriko urakora salade, mu kubiseriva, kimwe kimwe cyose ugitanga ukwaco, salade ukwayo, ama laitue cane cane niyo akarirwa kubabuka, hama na vinaigrette ukwayo. Hari n'igihe usanga hari abadakunda kuyifungura, wayisutsemo yose ubwize nabi, ifore kugitanga ukwacu. Ego.